كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. عن. Заглавие ешла. Заглавие ма са яц хӀокхахь. Яц? Цуьнан ца ешла. عن أبي дуй цигахь дерг, ца го суна. عن أبي رقية تميم ابن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. ХӀокху элчан сахьабичо боху, элчано элира аьлла: الدين النصيحة. Дин насихьа боху, искренность боху ду шуна, даккха совет боху ду, шиъ перевод ду цуьнан. ХӀокхахь искренний совет. То есть муха кхетий, хӀара дин вай вовшийн искренне, даггара вовшийн совет луш, насихьа деш хила дезаш ду шуна боху ду шуна иза. Вовшийн бала хила безаш бу шуна боху ду иза. قلنا, فقلنا боху, асхьабаша тӀаккха хаьттира, قلنا цара, оха элира, то есть, لمن يا رسول الله, хьанна хила дезаш ду и искренность, хьанна проявлять ян езаш ю, хьаьнца хила дезаш ду тхо аьлча, قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. АллахӀца уггар хьалха, АллахӀца ю вай искренность хила езаш. Юха цуьнан жайница ю вай искренность хила езаш. Юха цуьнан элчанца ю вай искренность хила езаш. Юха ولأئمة المسلمين боху, аиммаш цигахь вулаташ бу буьйцуш берш, именно хьан пачхьалкх тӀехӀиттийнарш, дарж долу нах буй, хьуна тӀехӀиттина болу бусулба балахь уьш нагахь санна. Цаьрца ю хьан искренность хила езаш. Вуьшта имамаш ю боху шуна. То есть шуна тӀаьхьа верг, любой шу муӀаллим верг, шу маьждигехь долу имам верг, берг ю боху шуна цига. ولعامتهم, Ӏамматун простолюдинаш боху. То есть бисина нах буй, бисинарш. Уьш царна искренность хила езаш ю боху. رواه مسلم. Иза الدين النصيحة аьлла, шина дешца гӀазнех санна чӀогӀа хӀума чулоцуш хьадис ду иза. Кхин цхьаъ хьаеза вай. Так. عن ابن عمر رضي الله عنهما. رضي الله عنهما. ХӀунда олу Ибн Ӏаббас волчу хенахь رضي الله عنهما олу шуна, Ибн Ӏумар волчу хенахь иштта олу шуна, тӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏас вуй, цуьнан кӀант вуьйцучу хенахь иштта олу шуна, иза Ӏумарина Дела реза хуьлийла, цуьнан кӀантана Ӏабдуллахьина Дела реза хуьлийла боху ду шуна, шен чулоцуш. ТӀаккха АллахӀ реза хуьлийла Ибн Ӏумарина, أن رسول الله قال, элчано элира боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам: أمرت أن أقاتل الناس. Элчано боху: أمرت, суна омар дина, мне приказано. أمرت أن أقاتل الناس, суна омар дина адамашца тӀом бе аьлла. Адамашца тӀом бе аьлла суна дина омар ду. ТӀаккха кхидӀа боху: حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. То есть со цаьрца тӀом бан воьдуш ву, цара шахӀадат даллалц, АллахӀ цхьаъ веш, элча бакъ веш, цаьрца шахӀадат даллалц, со цаьрца тӀом бе аьлла омар ду-кх суна дина боху. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. Цара ламаз дӀахӀоттадаллалц, цара закат дӀадаллалц. То есть, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлча Ӏад буьтуш бац. Цара ламаз деш дацахь, тӀом беш бу, цара ламаз дичи тӀом беш бу, закат дӀалуш дацахь. Абу Бакарс бархӀ терра, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа. КхидӀа боху: فإذا فعلوا ذلك, нагахь санна цара и дой, шахӀадат далийна цара, ламаз деш бу, закат дӀалуш бу, и цара деш делахь, عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام. Цара шайн цӀий лардийр ду, цара шайн даьхний лардийр ду. То есть уьш байа йиш яц, или цаьргара даьхний хьадаккха йиш яц боху. То есть бусулба хуьлу уьш, цаьргара хӀума хьаяккха йиш яц. إلا بحق الإسلام боху. То есть исламо дӀахӀоттийна долу исламийн хьакъ дуй, исламийн право юй, то есть зина динехь тохарий, тӀаккха цхьаьнга хӀума лачкъийнехь юха хьаяккхарий, то есть именно ислам цийний цунна еш йолу наказание йоцург, кхин цунна цхьа а хӀума дан йиш йолуш дац вай боху. وحسابهم على الله تعالى. То есть царна хьесап дар, цаьргара отчёт ехар, то есть, например, ша бусулба ву аьлла цо, шахӀадат далийна цо, ламаз деш ву иза, закат дӀалуш ву, ну, даг чохь вообще бала болуш вац, и мунафикъ ву, короче. Ну, цуьнан даг чохь дерг хьоьжуш вац цо, وحسابهم على الله боху. То есть, цаьргара отчёт АллахӀо йохур ю. Ахь цунна сагатдан оьшуш дац хьуна боху, цхьа имам тӀехула деш далахь, и Ӏадуьтуш ву и бохург ду шуна. رواه البخاري ومسلم. Шун ла, твой. Вопрос. Дац? Искренность ду. Искренность ду, искренний совет бохург ду. لله боху, искренность ду.